Sailoa Biblia. Nikupende nani? Nikupende mwanadamu, nipate nini kwako tena? Nikupende Yesu wangu, nipate uzima wa milele tena. Nikupende Yesu wangu, nipate uzima wa milele. Nikupende mwanadamu, nipate nini kwako tena? Nikupende Yesu wangu, nipate uzima wa milele. Mwanadamu badilika leo na kesho, ahadi zake nyingi upeperuka hewani, lakini Yesu habadiliki milele. Upendo wake hudumu siku zote. Nikupende mwanadamu, nipate nini kwako tena? Nikupende Yesu wangu, nipate uzima wa milele tena. Nikupende Yesu wangu, nipate uzima wa milele. Wengine waliniacha wakati wa shida, wengine walinigeuka nilipohitaji msaada, lakini Yesu alinichukua mikononi mwake, akanipa tumaini na amani moyoni. Nikupende mwanadamu, nipate nini kwako tena? Nikupende Yesu wangu, nipate uzima wa milele tena. Nikupende Yesu wangu, nipate uzima wa milele. Fedha na mali vitaisha duniani, sifa na cheo vitabaki nyuma, lakini wokovu wa Yesu ni wa milele. Ndio hazina yangu isiyoharibika. Yesu ni rafiki wa kweli. Yesu ni mwamba usiotikisika. Nitamfuata siku zote za maisha yangu, mpaka nifike nyumbani mbinguni. Nikupende mwanadamu, nipate nini kwako tena? Nikupende Yesu wangu, nipate uzima wa milele tena. Nikupende Yesu wangu, nipate uzima wa milele.